Aha kutongoza akazaano aka, abataagurizi, abeeshongozi hamwe n'abazaani ba katemba nibo baacamura abahagizi ba Ebo Sacco eriizooba. Ntakakushwirwe, nkaba ninza kuza owa manager wa Ebo. Mazima kuri ndi muka omurungi hati. Akazaano aka kaayetwa Vurumura na Ebo Sacco kandi emikoro yaaba aha itaagi erikuru omuri Bwizibwera Kashari Mbarara District. Okurugiirira aha batebeekanisa ba Ebo Sacco, ebirabo ebirimu motoka, plots z'amataka, za pikipiki, ente, T-shirts hamwe n'ebindi bingi nibyo birikuza kuba nibigabwa omu kazaano aka. Nooba omunyamugisha w'okwehangurira emotoka egyo Toyota Wish ya miriyoni 37 n'emitwaro 50. Omuhanguzi owaahangwireho na Ebo Sacco motoka omu kazaano nk'aka aka Ebo Vurumura 2017, Mugume Benson okuruga omu buranki eya Kashaka nawe yaaheebwa akagisha ak'okushoboorora abantu oku yaasingwire. Naanimbashaba ngu mutemu esente zaanyu mwikirize ngu nizagarurwa. Nibazibagarurira tibaguma nazo. Sente zangye omu kasheeshe bakazimpeereza naagyenda naagura embaaho zangye na n'ebyoma naatandika kwotsya welding. N'emotoka ngipaakingira. Abantu baagira ngu aa nibambiiha ababaire bagimukwasize bagikozeise nk'akazaano nibaza kugimwaka. Naabeesiza. Kuhitsya ahi naayegiire emotoka nkatebeekanisa kupaakinga motoka nkagitwara ekagyenda ekataaha owangye. Na hati ndiyo ningivuga naagipaakinga aha rugwaro. Naagira ngu ka ngireete. Rose Kazibwe mukuru wa boodi ya Ebo yaahamiza ba kasitoma ngu akazaano ka Vurumura na Ebo Sacco n'akamazima kandi yaabeehanangisiriza okubiika na Ebo Sacco. Tikugira ngu omanye ekiwaani so eriho omuhanguzi ou Ruhanga ararabyemu naaza kugyehangurira akore ki? Agitware. Then twagira ngu twinemu ebindi ebirabo harimu embuzi itaano then twinemu ente 15 omu category egyo A harimu ente 15 harimu embuzi itaano harimu nana egyo emotoka ya Toyota Wish nobiika miriyoni 5 zonka. Rdc wa Mbarara District owaaba ari omugyenyi mukuru yasiima Ebo Sacco ahabw'entunguuka ei ereetsire omu bicweka bitari bimwe na bimwe. This is very very good initiative Ebo Sacco niinyenda ngu mbebaze munonga because Ebo Sacco itself nayo ni product ya the initiative of government ahabw'obusingye obu twareetsire na n'okuguma nitwegyesa okureeba ngu abantu nibabaasa kuteekaho Sacco yaabo. Hati nikyo orikureebera Ebo Sacco is one of the Saccos ezi turi proud of in this country. Akazaano ka Vurumura na Ebo Sacco n'ak'okumara ameezi mukaaga obwo barikwetoorora omu buranki zaabo zoona 16 omuri Burengye-bw'eizooba. Ebo Sacco noobanza waiguza akawunti emitwaro ebiri na kakaaga. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.